Phai tongo nini hamsa ketalenggai, phai tongo nini kenya ketalenggai, phai tongo nini hik ni mangbai, phai tongo nini nukungo korumpui koplong tubui. Yako kesak mehendi fulu yakongo kesak pali ni alda bai, nini nok to kulambo busa phaiwane. Phai tongo yago kesak kufurmatia kane, phai tongo korogori hungai, phai tongo totrawo kumtang kane. Nini nukungno kesang toto bai tidulna bagai. Kenadi tong yoi. Tini ni jorawo ang ani bekhani jotoni shai hamsak ma borok korok nei ama babu no yakare nini hikengka. Busai korok sano puitu klai angli tini nini no khuni hamsak ketalang shinai. Ama bai babu bini khapangni sajik no. Khakala bo korok berawi tong thokni mokol mukti khiklai bidai horka. Ano nini no khungo no tini. Ano thia sakni nai kolna bagai yapari horka te ano bo nono thia sakni bagai nini nok nukhungno samlina ni bagai nini yak bai ani yak manjoi horka kha khlayo samairi wo nono nini dukhu kosto angbo nanai nini mokoli mukti sakni kolamtei abo ang honai thia sakni bagai nono busai hinai matani buskango samairi kha nini nok nukhungni borok tongnai rokno joto nono seba khai nai kol nai nini ama no ani ama nini babu no ani babu nini dada no ani bo dada nini bai no ani bo bai nini monai no ani bo monai khapang kha khologai joto bai no kaham kurungkhe tongnai nang bo samairi diano thia sakno ano nini hikhini gosoi nanani thia sakno hamsak murioi thangnani